moj mali brat George. Ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Pepa prase. Pranje automobila. Tata prase vodi porodicu na vožnju po unutrašnjosti. Hajdemo. Da li su svi spremni? Spremni. Da, tata prase, spremni smo. Ali auto nije spreman. Pogledaj kako je prljav. Nije tako strašno. Treba da vidiš kako je prljav unutra. Ne valjali neuredni tata. Ne valjali neuredni tata. Pogledaj svo ovo đubre. Novine. One su moje. Slatkiši. Oni su moji. Gospodin Dinosaurus. Dinosaurus. Grr. Moramo da očistimo auto pre nego što krenemo. U pravu si, mama prase. Mama, možemo li mi da peremo automobil? Možete. Jupi! Tata prase je sipao malo tople vode u kofu da bi oprao kola. Tata prase pere krov. Mama prase pere haubu. Pepa pere vrata. George želi da opere prozore, ali je mali. O, George, pomoći ću ti. O Bože, Georgeu je ispao sunđer u blatnjavu baricu. George, opet prljaš automobil. Ja ću da sperem blato. Pepa, nemoj da koristiš blatnjavu vodu. O Bože, Pepa je svuda po automobilu prosula blatnjavu vodu. O, Nema veze. Možemo da upotrebimo baštensko crevo za čišćenje. da! Mogu li ja da držim crevo? Pepa drži crevo, a tata prase pušta vodu. Gde je voda? O, Pepa, prestani! Izvini, mama. O, tata prase, molim te isključi vodu. Nema potrebe za panikom. O Bože, svi su mokri. Barem je automobil opran. Svi smo oprani. Idite da se osušite dok ja ispoliram automobil. Vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije. Tata prase je tako dobro izglancao automobil da vidi svoj odraz na njemu. Kakvo smešno lice. Još smešnih lica. To su Pepa i George. I mama prase. Kako lepo blistaju kola. Da, ja sam stručnjak za ove stvari. Hajdemo, ja ću danas da vozim. Da li su svi spremni? Spremni! Onda idemo. Nadam se da će auto danas ostati čist. Da, mama prase. Da, mama prase. Mama, ti si opet isprljala automobil. Ne valjala, mama. Ne valjala neuredna mama.